Bir zamanlar dağların ardında derelerin şarkı söylediği ve rüzgarın yapraklarla oyun oynadığı çok güzel bir orman vardı. Bu ormanda her ağaç farklıydı ama bir tanesi diğerlerinden hemen ayırt edilirdi. Çünkü yaprakları gökyüzü gibi, deniz gibi maviydi ve herkes ona mavi yapraklı ağaç derdi. Bu ağacın altında küçük, meraklı ama çekingen bir arı yaşardı. Adı Minnoş'tu. Diğer arılar sabah erkenden nektar toplarken Minnoş bazen durur, çiçeklere bakar, rüzgarı dinler ve kuşların konuşmalarını anlamaya çalışırdı. Bir gün Minnoş ağacın dalına konup, "Senin yaprakların neden mavi?" diye sordu. Ağaç hafifçe sallandı, yaprakları hışırdadı ve yumuşak bir sesle "Çünkü ben umutla büyüdüm Minnoş," dedi. Minnoş şaşırdı ve "Umut ne demek?" diye sordu. Ağaç biraz sustuktan sonra "Umut, karanlıkta bile ışığı aramaktır," dedi. O yaz ormanda işler ters gitmeye başladı. Çiçekler açmıyor, dereler yavaşlıyor, kuşlar daha az şarkı söylüyordu. Arılar nektar bulmakta zorlanıyordu ve liderleri "Eğer böyle giderse bal yapamayacağız," dedi. Minnoş sessizce mavi yapraklı ağacın yanına uçtu ve "Orman üzgün gibi," dedi. Ağaç yapraklarını eğip "Çünkü herkes sadece kendini düşünmeye başladı," dedi. Ertesi sabah Minnoş bir karar verdi. Sadece nektar toplamayacak, ormanda kim üzgünse onunla konuşacaktı. Önce yaşlı kaplumbağaya gitti. "Neden sessizsin?" diye sordu. Kaplumbağa iç çekti. Kimse artık durup dinlemiyor. Sonra sincapla konuştu. "Neden bu kadar acelelisin?" diye sordu. Sincap, "Çünkü herkes benden hızlı olmamı bekliyor," dedi. Minnoş çiçeklere, kuşlara, hatta taşlara bile kulak verdi ve herkesin bir derdi olduğunu fark etti. Gece olunca mavi yapraklı ağacın altında uyudu ve rüyasında ormanın kalbinin attığını, her kalp atışında mavi bir ışığın yayıldığını gördü. Ertesi gün Minnoş diğer arılara bağırmadan ve kızmadan sadece "Bugün biraz yavaşlayalım," dedi. Şaşırtıcı bir şekilde arılar durdu. Kuşlar yumuşak ötmeye başladı. Sincaplar koşmak yerine yürüdü. Kaplumbağa konuştu ve herkes dinledi. Çiçekler yeniden açtı, dereler hızlandı ve orman derin bir nefes aldı. Mavi yapraklı ağacın yaprakları güneşte parladı. Minnoş artık çekingen değildi. Büyük laflar etmiyor ama doğru zamanda doğru yerde oluyordu. Ve bir gün küçük bir arı ona "Sen nasıl bu kadar cesursun?" diye sordu. Minnoş gülümseyerek "Ben sadece dinliyorum," dedi. Ve mavi yapraklı ağaç yapraklarını rüzgara bırakıp "Umut paylaşıldıkça çoğalır," diye fısıldadı. Böylece orman uzun, çok uzun bir süre mutlu kaldı.